tawntungin. God is good. God is good. All the time. All the time. Tua Topa in minthanna, vangliatna, pahtawina tang tawntung ta hen. 2024. Picin kum. 2024. 2024. 2024. Kum thak a kipan tu nu October nipi masa ciang a beisa sangin ah picing zaw deuh kisa ing ci teng khut lam ni. Aw, a dang ten lam lo maw? Lungdam hang ei le. Te naute, leitung thu kha thu ah picin lam manawh a, Jesu lim le mel sun toto a, Pasian i makaihna tawh, Kha Siangtho i ompihna tawh, Pasian gam, the kingdom of God a cih, Pasian gam sungah a lut dia Jesu in a sisan tawh hong deih ahi hi. Tua ahih manin ah a picing toto dingin Topa mimal khat ciat thupha hong pia hen. Amen. Topa hoih hi. A tawntungin Topa hoih hi. Amen. Hehpihna tawh khangnote zong, nupi papite zong in ah i phone, i iPad te na koih phot un. Beisa kal nih lai-a khangnote tawh Florida ka na zin sungin ah, i biakpiak hun sungin ah online ka tu a, pawlkhatte in ah sawm a khat bang khak valval mah tawh. Mission fund bang khak valval, building fund bang khak ke. Ciang Facebook tuamtuamte zong friends te hong kah to in ah, comment khong like khong kah ke mah tawh. A kua teng i pen mai a ci leng papi zong na om ve, nupi zong na om ve. Khangno zong na tam. Khat veivei pen lungheihuai sa maimai, sa peuhmah bang om ai. I biakpiak sung nai 2 sung, nai 3 zong a cingtak lo biakpiak sungah i phone te i phawk ngaungau mah tawh. Pawlkhatte message khak ke, pawlkhatte tuamtuam ah khat veivei ngaihsut huai peuhmah ve aw, ngaihsun phapha dih ni. Ahi ding mah ahi hiam? Tua manin hehpihna tawh tawmvei tuate na koih phot un. Amen. A telsiam in Topa'n thupha hong pia hen. Tuni i thulu ding pen kiging tawntung un. Kiging tawntung un. Lungdamna Matthai lian 24na sungah en lehang bangteng kimu hiam cih leh, kidawm un. No, kidawm un. Moses pa bang phawk zel. Kidawm un. Tua ciang bang ci a, patau kei un. Kidawm un ci leuleu. A tawpna lamah pilvang un. Kiging tawntung un ci-in ah. Warning, I get alert. Limtak a na gen. Tua leh tuni in ah i kidop ding bang hi a, i kigin ding bang hi a, patau kei un a cih pen bang hi mawk hiam? Pilvang un a cih pen bang hi mawk hiam? Tuni in ah saupi sim dih. Hehpihna tawh Lai Siangtho bu patangin a khut lam dih ni. I Lai Siangtho bu lam dih ni. Picin kum pen iPad bek lungkim thei nawn lo kei, a Lai Siangtho bu mah. Amen. Bang hiam cih leh, Lai Siangtho bu mah i lep loh ciang pawlkhat in a Lai Siangtho bu a sim nawn lo khawng sa thei no ciang maw? I Lai Siangtho bu sim ngengek ding hi. Amen. Tuni pen something different zia, Upa Nawlpi zong huhna ngen no, ama surprise sak dih ni, den ciang na tua nong sim zo ding ka cih ciang hong sim sak setset, na tut kawm mah maw? Ama lawp lua ding din sawm pa ta lawm lawm. Halleluiah. Halleluiah. Topa na sem ding pen lawm mahmah na tawh ci. Amen. Hehpihna tawh zui ua, lawm mahmah na tawh. Lawm mahmah na tawh. Lawm mahmah na tawh Topa kammal sim khawm ni. Khut beng na tawh muak ci ni, Topa kammal sim khawm ni. Matthai lian 24 a neu 1 panin ah 2 ciang, a neu 1 le 2 sim ni maw? I mu hiam? I muh leh sim ni la, zei biakinn panin. thulu en lehang, i Lai Siangtho tawi khat le khat kibang kei in cin ah, a neu khat le nih pen thulu khat a tuam a koih ve. Tua thulu in bang ci ah, biakinn siat ding Jesu in genkhol ci-in na na gen hi. Jerusalem biakinnpi thu na na gen hi. Amau pen Jesu kiangah na na gen uh, bangteng gen hi, hih biakinn a thupina na na gen hi. Hih biakinn, tua hun laitakah biakinn kua lam hi ding ei a? Solomon e, Sia Cin Cin in Bible study zom lai la hoih vak ei nguai. Jesu hun a pen kua i khut ma ei a? Jesu hun a kua i khut ma? Kumpi Herod. Kumpi Herod pen a kiphat hong ci kei uh, kei dan a engineer uk mawk lo khat hi tuak kai. Amen hong ci ve Pa Khum. Kumpi Herod khut ma pen tu dongah a bang hon khat kimu lai ve. Bang hanga tu dongah bang hon khat kimu lai hiam cih leh, i gen zel mah bang, archaeologist te le geologist te limtaka a test uh ciangah, hih pen Roman Empire te khut ma hi lo hi. Bang hanga hi lo hi ci thei hiam cih leh, zia huna amau i ni pia nia le Roman huna ni pia nia kibang lo hi ci. Kitel mahmah hi. Ko hun lai ci se leng drawing suai le hong pi dan khat tawh, khe dan khat tawh hi. Tua khit tak ciangah AutoCAD ci-in ah computer tawh hi. Kilamdang ta hi. Kan pa Kaka in ah a inn mai budget bawl nuam mai cia drawing suaisak in. Oh, haksa khi. Sakai a na zatzatte a pi dan khat le khe dan khat tawh hi ziau lel le ci. Proof lel li ka ci le ka ciamnuih, ka ciamnuihna sa ai ve. Hi a nengnengte kingah lua bik lel le tua khe dan pi dan zong kul kei ai ci suk ziau maw. Ka cihnopna ni sanit a hun zui a kilamdang hi. Tua ahih manin Herod kumpipa in ah limtaka a bawl Jerusalem biakinnpi pen a kisiat ding gen mawk ahi ve. Hih thu pen limtaka a kiciantaka a kitheihkhiatna pen Josephus laibu hih tan bang sa in ah Israel-te tangthu a kicing in a om hi. A lunglut na om uh leng nung tuma kha guk lai in ah Amazon pan ka lei hi in ah zong kawm thei ning in ah. Tua ahih manin ah bangzah ta in ah biakinnpi muanhuai hiam ci-in ah a ki-et tak ciangin tua suangtumte a sauna pen pi 94 ci, suangtum khat. A sang pen pi 10 le 10.5 feet hi in ah, a zaina a vang pen pi 13 hi in. Tua zahta a muanhuai biakinnpi a siat ding Jesu in gen mawk ahi ve. Bangci gen ei a? Jesu in amau tengah, hihte khempeuh na mu khin ta uh hi. Hihte khempeuh na mu khin ta uh hi cih pen hih biakinn i a thupina, a letna, a zaina, a nasiatna na mu khin ta uh hi. Herod kumpipa i biakinn lam a nuai bang na gen lai. Ken a mantaka kong gen in ah, hih inn lamna a kiciang suangte a kithuap a om nawn, a om nangawn, a thuap a thuap a, a suangtumte thuap thuap a a om nangawn a om nawn lo zah dongin kilawn kek mang ding hi ci-in a dawng hi. Lawmten, um diak suai lo. Um diak suai lo. Jesu in na gen hi. Hih thu pen Lungdamna Matthai in dawng lo in ah Luka sungah kigelh hi. Luka lian 21 a neu 20 pan 24-na en lehang, tua sungah na kigen in ah AD 70 kum in ah Roman Empire te in ah Jerusalem hong susia mawk hi. Hong susia in ah vekpi a leitung bup ah kizel in ah Jew mite Zangkung bangah Jew community om zen ahi. Tena Sia Cin Cin a gen, Zomite bang pen Manasseh suan le khak hi ni ci-in ah, kideih bawl in ah, kithawi in ah, Israel pai ngeingai in ah, tawlkhat sung bang maw. Pawlkhatte nuamsa in ah teng so, pawlkhatte in ah lawmte in ah ngaiton kei ci a ciah kik om ahi. A ciah kik nawn lo saklam mite, Israel suan le khakte. Judahte bel le bel hong ciah kik in ah, a tomin ci leng 1948 kum in ah, US te i makaihna tawh UN in kipsak in ah Israel gam a phut kik hi. Tua pen tua laitak a a teng Ammon mite ci zong, Moab mite, tua Filistia te ahi zongin ah, tua dan in ah amau nunah inntek uh ahih manin ah, tuni dong mah a kinuainuai uh. A kinuainuai uh, a tomin ah tua hi. Tua ahih manin ah AD 70 kum in ah, hih tang khatna le tang nihna tangtung khin ta hi. Tangtung khin ta. Hih zahta muanhuai Jerusalem kulhpi, vut le vai hong suak, a kiciang suang tumte nangawn om nawn lo. In ah tu laitak a leitung bup a tourist te a et kik bel a le bel, tua a nen, a cian lai a suksiat zawh loh, a foundation pan a hong kiciang to ahihna tua a tomin ah gen nuam hi hang. A neu 3 panin ah 14 dong sim ding hi hang. Nawh sim pian ni. Olive mual tungah, Olive mual tungah Jesu tu-in a om laitakin a nungzuite guak a tuamin hong pai uh a, hih thute cik ciangin hong piang ding a, nang na hong pai ding hun le hun bei-in bang lim om ding ahi hiam, a ci hi. Tawmvei khawlpak ni. Thu thum dong ahi ve. A masa pen bang ahi a, hih thute bang hun ciang piang ding hiam ci. Hih thute ci bang a cihna ahi a, biakinn siat ding thu a gen ahi ve. Aw. A nihna le a thumna pen kizawi tawn in ah bang ci, nang bang hun ciang hong pai ding a, nong pai hun ciang bang lim om ding hiam? Jesu in ah, Jesu tungah na na dong. Aman na na dawng pah lo bang ci a, amaute kiangah, kidawm un la, mite khemsan ta kei un. Kidawm un. Bang hi a i kidop ding? A zom a gen ahi ve. A kidop, i kidop ding thu pen, mite khemsan ta kei un. Mite nong khem ding cih ciangin ah thuman thutak pen hong khem ding cihna hi ziau ahi ve. Tu laitak a na up ka up thuman thutak pen ahi lo lam hong khem ding. I paikhelh nading, i nungtolh nading, i siat nading hong khem ding hi ziau. A tomin cin Lai Siangtho pen thuman thutak, Pasian kammal, Kha Siangtho humop ahi mah bangin ah, tua tawh a kilehlam theithei a hong khem ding hi ziau. Tua ahih manin kidawm un. Khem i tuah loh nading bang, Pasian kammal mah tawh i taih tangtang. Pasian kammal mah i sim tangtang ding. Pasian kammal mah i lungtang satak tungah i guan tangtang kei leh khem a tuak ding hi hang. Jesu in ah hong vaikhak hi. Bang hang hiam cih leh keimah a kineih mi tampi hong pai ding a, keimah in Khazih ka hi hi ci-in mi tampi tak pumkhialsak ding hi. Hong piang khin ahi. Hong piang khin. A nai a gamla gal kidona thu na za ding uh, hihte a piang mah ding hi a, ahi zongin a bei nading hi nai lo ahih manin patau kei un. Gam khat le gam khat, kumpi khat le kumpi khat hong kido ding a, mun tuamtuam ah kialpi hong tungin zin hong ling ding. Hihte khempeuh gimna kipatna hi pan hi. Tua ciang note hong kibawlsia in hong kithat ding a, keima hangin mi khempeuh in note hong mudah ding uh hi. Tua hun ciang mi tampi in a upna uh khahsuah ding a, khat le khat kimudah in khat le khat kilehhek ding uh hi. Kamsang kineih khem mi tampi hong piang ding a, mi tampi tak umkhialsak ding uh hi. Gitlohna khang mahmah ding ahih manin ki-itna hong om nawn lo ding hi. Ahi zongin a bei dongin a thuak zote in hotkhiatna ngah ding uh hi. Tua ciangin mi khempeuh tungah teci ahi ding Pasian hong ukna hangin a lungdamhuai thu Leitung khempeuh a kilh ding hi. Tua khit ciangin beina hong tung ding hi. Te naute, tua a kigen thute pen a vekpi a tangtung ta hi. Tangtung ta hi. Lai Siangtho sungah beina a cih pen hun khat le hun khat zong kibang khin kei, hih mun santakah beina a cih pen mi siangtho lak hun. Beina. Matthai lian 28, a neu 20 sungah omna zong, leitung bei dongin a cihna in ah bang gen nopna hiam cih leh mi siangtho lakna hun a gen nopna hi. Tua ahih manin ah hong piang ding thute hong piang khin. Tu-in en le hang, Israel le a kimate kidona, Russia le Ukraine, hua sungah en leuleu le hang, Taiwan kimah, ei Asia gamah bang thu piang, koi munah tui khang a, koi munah zin ling a, koi munah kial tung a, koi munah mualte puakkham a, kamsang Amos tungah a kigen bang bel lamdang ka sak. Tui kang ding ci. Piang maw hi tui kang. Te naute, kamsangte tungah kigen thu khempeuh piang mang. Tuni-in tua om laitakin ei bang ci ding? Lai Siangtho bang ci, patau kei un. Patau kei un. Patau lo ding. Bang phawksak hiam cih leh, tui ual ah i om laitakin ah, tui ual ah i om laitakin ah ei gunkuang a hothot hi hang. Tui ual in ah, tui khang kei in ah, na gunkuang hot nawn ken a ci hi lo ei ve. Gunkuang na hot sung mah in ah, manawt dingin ah, na tum loh nading kidawm in a cihna hi. Patau kei ding a, awng kei ding a, lengsuk. Pawlkhatte bang patau lau vang lak leng lengsuk thei. Tua dan hi lo ding a, hot ngiatngiat ding, hot ngiatngiat ding in ah. Aw, huihpi hong nung ahi ve leh. Aw, tui ual om ahi ve leh. Ka kiat loh nading hanciam ning ei. Kidawm ning ei, ka kiat loh nading kidawm ning ei. Leitung mun khempeuh ah gal tung ta ei. Hih gal sungah kei ka kidiah loh nading hanciam ning ei. Tu laitak Zomi sung bang pen kihuai mahmah mai. Siang gen leng, ute naute, luang le ban in thuak ta. Tua ahih manin ah hih bangah itna kiam a, kimuhdahna khang a om laitakin ei tua sungah va kidiah ding ci hi lo. Kidawm ding. Kidawm ding. Gam khat le gam khat kido, kumpi khat le kumpi khat kido ding. Tua ahih man tua sungah i tuk loh nading kidawm ding. Tua dingah kiging den ding. Te naute, Jesu in limtak a hong hilh ahi. Hong gen khin ka hih manin ah lau kei un. Hihte pen bei nading hi nai lo hi. Bei nading hi nai lo hi. Bei nading hi nai lo hi. Kidawm un. A neu 13na. A neu 13na pen hehpihna tawh a neu 13 i vekpi in simkhawm ni. Ahi zongin, mi tampi takten hih mun santakah bei dongin ah a thuak zoten hotkhiatna ngah ding cih ciangah vantung gam tung ding cih dan a ngaihsun kha hi. Lai Siangtho gen nopna pen Greek le Manglai a limtakin leng maw, tua bang a thuakte, a thuak zote bel will be saved. Pasian eite hong kihonkhia ding hi. Hong gumkhia ding hi. Hong zawhpih ding hi a cihna hi. Amen. Tua ahih manin ah hih bangin ah haksatna i tuah laitakin ah kidawmin patau het loin ah, tuate sungah tuk kha loin, tuate sungah kidiah kha loin ah, tangtakin ah Phatna biakpiakna i piakte zom suak ding hi hang. I thungennate zong zom suak ding hi hang. I Lai Siangtho simsimte zong zom suak ding hi hang. I Pasian nasepnate zong zom suak ding hi hang. I biakpiakna i piaknate zong zom suak ding hi hang. Lauhuaina om lo ding maw? Om lo ding. Bangci? Keima min hang mite in hong mudah ding uh hi ci. Hong kimudah hi ta hi. Hong kimudah hi ta hi. Bang hang Khristiante hong kimudah? En teltom Israel mite panpih. Lai Siangtho in ci ahih manin en a panpih. Hong kimudah hi. Kimudah a ciangah a ciangciang a bawlsiatna kithuak. America a lo tengah bawlsiatna kithuak ta hi aw. Mei tawh kihal hi. A ngawng kitan hi. Thudang a hang lo. Jesu a up man hi ziau lo. Khristian ahih man hi ziau. America zong evangelical upna i cih, Jesu ka up manin a nuntak tawntungna ngah ning, a bucing gupkhiatna hong pia hi ci a umte evangelical upna neite in ah, amau zong rapture ma in ah, mi siangtho lak ma in ah, tapidaw bawlsiatna hun hong tung thei kha ding hi ci zong a holimna khawng a gen zong om ahi ve. Pawlkhatte in ah tua ding pen bel America in ah Israel-te i panpih laiteng in ah hih thu piang lo ding hi ci a gen zong om ahi ve. Te naute, Lai Siangtho tangtung mahmah ta hi. Tangtung mahmah ta hi. A neu 14na zong thupi mahmah hi. Hehpihna tawh a neu 14na simkhawm ni maw? Tua ciangin Lungdam hi. Hih sungah bang om hiam cih leh, and this gospel of the kingdom will be proclaimed throughout the whole world as a testimony to all nations, and then the end will come. Manglai Siangtho ah, Greek a le Manglai a kibang in ah, i Zolai Siangtho sungah zana i laibu neu liklek nen khak uh leh Greek pana limtaka et hi. Bang hang hih thu gen se ka hiam cih leh, mi tampi takin kitelkhial hi. To all nations. Minam khempeuh. Minam khempeuh tungah ci ahi ve. Tua dena i simna mi khempeuh tungah kilamdang hi. Hih mission, America zong, North America Mission Board ci om in ah, ei Kawlngam bang in ah tua tunung tua Sia Kam Thang in ah, EBC zum a, zumpi a mission director pan hong gen ahi ve. Kawlgam ah bang minamte sungah Pasian thu tung nai lo hiam ci. Amau a minam sung bek a tua census la uh ahi ve. Ei Zomi sung bang pen CCOC cin, Chins for Christ in One Century, sakhan kiteng khin. Chin Pyine sungah Zo minam khempeuh in ah Pasian thu, lungdamna thu za khin ci-in ah a kiciangtan khit tak ciangin ah sakhan a kiteng hi. Tua dan mah in ah hih mission board ten, leitung bup a mun tuamtuam a mission board ten ah mission na a sep uh ciang, tu ti tan a lak uh ciang, mi khempeuh a ding a la lo in ah, minam khempeuh a ding la hi. Tua man hih Lai Siangtho a gen pen minam khempeuh tungah lungdamna thu kigen ding a, tua khit ciangin ah beina hong tung ding. Ute naute, leitungah bang minam teng in ah lungdamna thu za nai lo cih pen kikhin dekdek ta hi. Nai mahmah ta. Nai mahmah ta. Tua khit ciang bang ci a, beina. Mi siangtho lakna tung ding. Amen. Amen. Khutbetna tawh Topa kammal muak zai a diang. Te naute, tu laitakin mi siangtho hong la leh, mi siangtho la hong tung leh, Lai Siangtho gen mah bangin ah, ei pen kum thum le lang sung, tuuno mopawi, kum thum le lang sung thaman hawmna, vantungah i Topa tawh a mang khawm ding hi hang. Amen. Nungdel gen hangin ah, nungak pil nga le nungak hai nga. Tua pawlkhat ten ah, tua Topa tawh kum 7 sung i man nading koi lai hiam? Pawlkhat te lunghimawh mahmah hi maw? Te naute, Lai Siangtho in bang ci, i Topa omna amah tawh mang khawm ding hi ci. Tua Topa omna pen bang hiam cih leh Jerusalem khuathak hi mawk hi, New Jerusalem. New Jerusalem. Tua pen upa Nawlpi in hehpihna tawh hong simsak ve maw? Mangmuhna a lian 21. Mangmuhna a lian Mangmuhna a lian 21 a neu 1na. Sim diam. Tua ciangin van thak khat le lei thak khat ka mu hi. Van masa le lei masa maimang khin a, tuipi zong om nawn lo hi. Khol tua hi kei deuh in ah. Tena ka computer. Mangmuhna lian 21 neu 2na hi, sorry. Mo thak khat. Mo thak khat a pasal tawh a kithuah dingin a kizem bangin vantung Pasian kiang panin khuapi siangtho ahi Jerusalem khuathak ah hong paisuk ka mu hi. A neu 10 le 11 zong sim lai o. 10na maw? Tua laitakin Kha Siangtho tawh a kidim a, tua vantungmi in mual sang mahmah khat dawnah hong paipih hi. Vantung Pasian kiang panin a hong paisuk khuapi siangtho ahi Jerusalem khua ah hong lak hi. Te naute, lungdam hang e. Tuuno mopawi bawl nading pen Jerusalem khuathak ci e. Kum 7 sung. Kum 7 sung Jerusalem khuathak. Tua pen kum 1000 manna khit tak cianga tua Jerusalem khuathak pen hih leitungah hong kikhiasuk ding hi pan. Tua sungah ei va lengto dingin i Topa tawh mangkhawm ding. Amen. Amen. Tua sung tenga thupiang ding pen gimna lianpi. Matthai a lian 24, a ban zom leuleu a. Gimna lianpi. Tua khit tak ciang hih leitungah gimna lianpi hong kipan ding. Tua gimna lianpi kum 7 sung bang thu om ding hiam cih leh, Daniel laibu sunga limtak na na en le cu nipi kal 70 thu limtak na na gen hi. Tua sung en le bang hiam cih leh, laktona a ngah lote, tua le Judah mite, Jew mite, tua sungah Pasian in chance a khuan a zin na pia hi na. Mangmuhna sungah a gen 144,000 te lungdamna thu hong tangko ding, tua sungah to everyone, mi khempeuh tungah lungdamna thu tangko pan ding tua ciang maw. Tua na na hi pan hi. Tua sungah upna hangin ah ngawngtanna, upna hangin ah thuakzawhna, upna hangin ah sihngamna dongin ah upna a citak mite tua sung panin ah hotkhiatna ngah ding hi ci-in ah Lai Siangtho sungah a na genna le i sungah ensuk leng bang hiam cih leh limtakin na kidawm un. Limtakin na kidawm un. Judah mi ahi lo, Gentile mi, laktona pha lote nangawn khemna thuak lai ding. Amah ban hong pai hi sungah Khrih om hi ci-in ah hong khem ni, tuate um kei un. Israel mite pen Judah gam pan a pusuak ding ah mual tungah taito ding ci lai. A neu 16na sungah lo a omte zong puan lai-in a ciah nawn kei un. Naupangte le naungek neite a dingin hih thu, hih vai, hih thu pen haksa mahmah ding ahih banah phalbi sung le Sabbath ni ahi lo ding thu na ngen un. Hih hun pen Pa Pasian in ah a hun toisak kei leh haksa mahmah thuak zo lo ding ahih manin ah Pa Pasian a hun toisak ding hi ci Lai Siangtho in ah na na gen hi. Hih pen ei laktona a kihel lo khat citciatte in ah hih munah chance om lai in ah tua panin ah a neu 28 cungah en lehang i Topa Jesu a hong pai kik ding second coming tak ciangin ah bang thu hong piang ding hiam cih leh mihing tapa hong pai ciangin khuaphelip in van mong khat panin mong khat dong a tanzaih mah bangin i thei kim ding hi. Mi khempeuh in ah mihing tapa hong pai kik pen i thei kim ding. Zekhariah lian 14 ahi zongin ah Joel lian 3na sung a genkhol mah bangin vantung panin ah i Topa mah in mi siangthote hong kumsukpih ding hi ci hi ve. Jerusalem khuathak a mopawi a bawl khinsa, thaman a sang khinsate tua sung panin ah hong kumsuk kik ding a, Thessalonika nihna sungah a kigelh om mah bangin ah tua hun tak ciangin ah Jerusalem khuathak a Topa tawh a mang khinsa i kha le lei-a a kinusia pumpi thakhat in ah hong kizomto ding a, Korin masa lian 15na sung om mah bangin a muat thei pumpi pen a muat thei nawn lo pumpi a hong kikhek ding in ah a nungta laite tawh i Topa Jesu a kimuh ma-in tua a sisa mite i Topa Jesu tawh kimu masa ding hi. Amen. Te naute, tua thu Jesu in hong gen mawk hi. Hong gen tak ciang bang thu hong pai hiam cih leh tua sung pana Joel kamsang, Joel tawh a genna om mah bang, minam kim khempeuh a lian a kang tokhom mai-ah thukhenna thuak dingin tua Jehoshaphat kuam sungah, kuam tungah hong ding ding a, Jerusalem khua, tua leitungah a om lai Jerusalem khua kum 1000 manna, kum 1000 manna, kumpite kumpi, tote Topa hihna, Pasian gam a cih nung nipi a i cell group a Topa thungetna, vantung a om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong piang ta hen cih pen en a bat laklak, tun a ciamciam pan hi hang a, kum 1000 manna sungah i lut tak ciang i Topa tawh mangkhawm ding, i Topa tawh ukkhawm ding i cih pen bang hiam cih leh tua sungah, hih sungah limtakin na na gen lai hi. Noah hun lai bangin ah hun lopi khatin tuicin a tun bangin mihing tapa zong hun lo khatin hong pai ding hi. Tuicin a tun ma hunin teembaw sungah Noah a tun ni ciang dong mite in an ne zu ne-in om ding uh a, mo kipi, mo kikhai in nuntakna ngei bangin om ding hi. Tuicin hong tun, hong tungin tui in mi khempeuh a tup cih hun dong kuamah in bangmah thei lo, mihing tapa hong pai ciangin kuamah in thei khol lo ding uh hi. Mi tampi takte in ah gimna lianpi sung nangawn ah zong awlmawh lo lai ding uh in, a gamtat bangin a gamta toto, gamta toto lai ding a, tua laitakin ah mihing tapa Olive mual sikin ah hong paisuk kik ding a, kum 1000 manna lut ding cih tua a genna thu ahi hi. A nuai a neu 36 panin le a ni a kha kuaman thei lo ci-in ah Lai Siangtho a genna om mah bangin ah mi siangtho lak hun, a ni a kha kuaman thei lo. Vantungah vantung mite in zong thei lo, Tapa mahmah in zong thei lo. Pa khat bek in thei hi. Pa khat bek in thei. Tua ahih manin a kiging tawntung un. Pa hun tak ciang hih thu hong piang ding a, pa hun tak ciangin ah laktohna om ding. Tua laktohna mah hih leitungah hong piang ding thu teng hong tangtung khin, tua hun sungin ah note na kidawm un. Mite khemsa na om kei un. Na patau kei un. Na kiging den un. Na lau kei un, ci. Hilhkholhna i Topa Jesu in limtaka a hong genna thu in ah, ute naute, tuni-in nang le kei in ah leitung khuahun luan ziate i ngaihsut tak ciang, ute naute, bang hangin ah hih Topa Jesu mi siangtho la dinga hong pai ma in ah mihingte in bang hang na gimthuak hiam? Topa Jesu mah hih leitung hong pai in ah Pasian gam nopsakna ciam ding, tua sunga om dinga hong pai hi napi in, hong paisukpih khin hi napi in bang hang gim kithuak zel? Eite tua tuihual sungah puk kha zel hi ve. Tuihual sungah ei puk kha zel, tembaw sungah kah zel sam. Hoih zel. Tua tui khawng tawh in, va kimawh tui khawng va valh kha ngawp zel e. Te naute. Tua tuihual cih pen bang teng hiam cih leh nupa kal zong hi thei, innkuan vai zong hi thei, leitung na tomtom zong hi thei ei. Sum le pai duh luatna tom, duhhop luatna tomtom zong hi thei, haksatna tomtom zong hi thei. Tuate sung i om laitak in ah tui valh kha ngawp i ciah hang, thalh ngawp. I lutang khawng na ngawp in ah damlohna tomtom tawh kizom mah. Tuni-in nang le kei in ah Topa Jesu in ah tua nungzuite dotna om mah ve, nong pai ma in ah bang thu, bang lim teng om ding a, nong pai tak, nong pai ding hun bang hun hi ding hiam ci a gen mah bang. Tuni in ah a lim teng pen, science teng pen cing khin ta hi. Lungdamna thu ahih leh mi khempeuh tungah kihilh ding hi nai lo in ah, minam khempeuh tungah a kihilh ding tawm bek cian lai. Research ka bawlna pan hong genkhial kha leng, genkhial kha ding ka hih manin ah dik lo ding mah, tawm bek cian lai. Tawm bek cian lai. Nungkum mahmah North America Mission Board ah ua Lexington, Kentucky ah conference sun khat ka kah a, leitung bup a a mission nasepnate uh result te dim tak hong gen tak ciang tam cian nawn het lo. Hih sungah bang na om hiam cih leh, hih thute pen ci maw, hih thute pen bang hun hong piang ding hiam cih leh, hih lai-a a nungta laite maw, hihte hun in ah, a nungta laite in zong lap ding hi ci mawk hi ve. Nungta laite in zong lap ding hi ci mawk hi, te naute. Hih lai-a te i, hih lai-a om mite i a nuntak sung mah hih thute hong piang ding hi ci. 1948 kum in ah Israel gam UN in ah kipsak ta in, tua panin ah a kisim toto tak ciangin ah tun kum 76 hi ta hi. Mihingte i khang hi leh 70, 80, a tam pen 100 bang kinungta in ah, tua dan in ah, theologian ten hong gen tak ciangin ah, a ni a kha khutme kuai-a a kituat ahi lo hang, Jesu kammal tawh en leng nai mahmah ta ahihna leh, lim le na lamdang tuamtuamte tangtung khin ahihna leh, koikoi ah itna om nawn loin kimuhdahna, kihazatna, kitot kiselna leh, te naute, mi tampi takten leitung nate tawh kibuai cipin, tua sungah kidiah cip kha in, kilusu takin, ki-ihmu tak hi. genkholhnate tangtung khin in ah i Topa Jesu hong pai kik hun pen nai cihtakin nai mahmah ta ahihna tuni in ah gen nuam hi hang. I vekpi in dingto ni in ah i mawhna le i dahnate cih tua, keyboard le maw, keyboard le Pa Mang San in hong huh diam. Hih la sak hiauhiau ni in ah, ute naute, tu laitakin ah i gimthuaknate, i haksatna tuamtuamte hangin ah, tuihual sungah i kidiahnate hangin ah, biakinn kikhop ding zong i kizawhzawh lohna, i tunzawh lohna, Pasian nasep ding zong i thangdahsak hun om in cin ah, ute naute, leitung nate tawh buai in ah, haksatna tuamtuamte tawh kibuai kha in, i Topa hong pai kik ding hun ngak kawmin i om laitakin ah, ute naute, thuak dinga kilawm lopi haksatna i thuakthuaknate pen bang hiam cih leh, Pasian gam ciam khin dinga Jesu hong paipih khin a pen, ei Pasian gam sungah kilut lo kha in ah, tua tuihual sungah kidiah kha in ah, ute naute, Zomite en pak leng a dang a tampi a zaipi a en nai kei ni. Khasiathuai mahmah Zomite. Khutkuak khat zong a pha lo Zomite bang ci. Ihmu ngeingai, lusu ngeingai ta hiam? Ei thu um mite na tua bang mah ding ahi hiam? Tua bang mah ding ahi hiam? Lim le na lamdangte khempeuh tangtung khin, ei tua sungah, tua haksatna, leitung siatna sungah kibual kha in ah, kibual kha in i om hiam? I Pasian upna kitaisan kha in, i cihtakna kitaisan kha in, tuni in ah i kiginna in ah koi ciang hiam? Tua ban tuihual i tuah khak tak ciangin ah ei tui tung panin ah kia in, gunkuang panin ah kiasuk in ah ei tua dan a tui a valh kha ngawp zanzan dingte hi kei a, aw, tui valh kha leng, kia kha leng ci-in ah a kiging ngingei dingte i hi hi. Tuni in ah nang le kei 2024 picin kum ahih mah bangin ah, i Topa Jesu hong pai kik ni ding hun i ngak kawm mah in ah, i thungetnate hatsak semsem ding hi hang. Amen. I Lai Siangtho simnate hatsak semsem ding hi hang. Amen. I lawpnate khan semsem ding hi hang. I Pasian thu upnate liansak semsem ding hi hang. Amen. Upna tawh kalsuanna liansak semsem ding hi hang, ute naute. Lungleng khuangai mite, thanem mite i thapiakna hatsak semsem ding hi hang, ute naute. Tua hi lo a, ei leitung haksatna sungah i tuk kha, i kibual kha kha hi leh, i thuak loh ding teng kithuak kha hi, ute naute. Tuni in ah i la i sak kawm in ah lungngai ding hi hang. Mawhna le i dahna a thuak ding Jesu hi lo. Pasian kiang i sapnate, Pasian kiang a i sapna, thum theihna thupha a om. Thum theihna thupha a om. kiang.